Thalo dirghodin ro Tripura sorkar o, Tripura rajyo o brao no punnobason ya ma bo ye, settlement khe ma bo ye chung songrongma mthoh ebong bini mdi organization chung kau tisalai ha, dabi tisalai ha. Abo dabi dirghodin kuno poripurok bebosta la ya, abo no purno khe ya. Kintu taoh chung nuh ha, bo bortoman sorkar, kendro sorkar ebong rajyo sorkar, brao chini Bru dopha rao no, chini Bru takhu rao no ekta sara Tripura wo bibhinno jaga wo brao ni punnobason yamo, je bo samung hamung tamo, bishesh kore ro chini Santirbal sub division pho prai 700 poribar rao resettlement khe man bo samung ta tong. Abo samung no je execution khemo, je abo no brao charimo, bo sorkar no chung obossoi obossoi kha kaham khakchangmo ebong chini mthoh ni pokkho theke, Bru dopha ni pokkho theke chung bono kha kaham khakchangmo yaphai ou. Loge loge mosto tre keha chini proshongsoniyo uddog no mai nai, mosto chamo chini Bru baoh ye, mosto ekta oitihasik siddhanto khemo chini Bru baoh ye, je PM Jonomon hing ye jeta scheme khemo, specially babe jeta PTBG rao ni baoh ye je sara Bharatborsho jeta khemo, abo PTBG ro Tripura rajyo khe shudhumatro Bru dopha rao klái baoh ye, ebong Bru dopha rao upokar khe man man baoh ye bibhinno rokom scheme chung je nuhmon jora ro 11ta scheme tong ou, ebong noita department no ro assignment khe ou, abo brao already samung rao chengsa tong ha, ebong bishesh kore taoh chung nuh ha je hajar hajar poribar jara nouh kroima, jara at least paka bari kroima, abo brao no dalan tanma ba nouh tanma, dwelling house khe man baoh ye sorkar brao no sahajyo khe tong ha, ebong scheme pronoyon khe tong ha. Bo mosto ekta proshongsoniyo uddog, ebong chini Bru baoh ye kaham, boro shudhu nuh ya, bibhinno rokom toi lama, current theke shuru khe ye, bibhinno rokom sasthyo bima theke shuru khe ye, bibhinno rokom chini Bru baoh ye jate amo, abo no chung obossoi obossoi bo bortoman sorkar, kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar no chung obossoi obossoi hambai nai. Tre keha sara Tripura ni chini Bru dopha ya, joto jonojati, joto jati gosti chini ro muya chánaima, ba chung jonojati hing taoh khe bortoman no chung 19ta dopha ni jara ro sara Tripura tongnai ni pokkho theke, abo no khe bo no chung nischoi chini ha ni bagra totha Maharaj je bortoman no je rajyo sorkar ebong kendriyo sorkar bai jeta accord khemo, aboro bsa dopha tong, abo chung taoh pho no clear bisang chini thing kroi. Are pho no jehetu aro ekta accord ong ha, ekta chukti ong ha, ekta tripakhik chukti ong ha, abo tripakhik chukti no obossoi obossoi chung kha kaham, khakchangma ebong khathoima yaphai ou. Loge loge chung abo no sorkar no obossoi obossoi chung kabau nai, obossoi obossoi chung ahban jano nai, obossoi obossoi chung onurodh khe nai, jeta abo no je accord ongmo, je assignment tongmo, je somosto dara tongmo, abo jate kaham khe bastobayon khe ongthou, kaham khe implement khe ongthou, abo no chung obossoi sorkar no juralu babe dabi khe nai, juralu babe abedon khe nai, ebong jehetu bo ekta oitihasik accord ong ha, bo accord no chung obossoi kha kaham khakchangma yaphai ou. Bon khetre wo kintu chung bo songrongma mthoh totha chini somaj odhipoti ni pokkho theke keha no pho no bo party no vote ri di hing chung kuno motei sa pho sa ya. Chini sanmani odhikar pho kroi, je bibhinno rokom je chung samo nuhmo, sanai takhu mkhu rao, brao pho bo election no je bono tar di, bono ri di, bo ular se, ei ar se, directly jeta alochona somalochona khemo, abo theke biroto tongnai khe hamnai. Karon bole, jodi se chung sorkari babe niyom niti onusare jodi se nai hing khe, chini bo election ni model of code of conduct, abo pho se chung obossoi obossoi longhon khlai thanng nai. Abo chung keha no pho bo party no ri di, bo party no tar di, abo dei khe le chung no kuno motei sa ya. Tobe chung ekta bishesh ahban khe nai, je dol, je nini party, je kuno songothon bongthou, abo jodi se chini Bru bai ye kaham samung tang khe, abo no chung soto soto babe chung bono hambai jano nai, dhonnobad ri nai, ebong chung no jodi se onnai obichar, ottachar, nirjaton, nipirito khe tong khe, abo no chung obossoi obossoi joto pala khe chung protibad khelai na. Bo chung obossoi obossoi kabau nai, ebong je lastly chung kabau chung ou je bo 18tomo je chini Lok Sabha achouhthai yo je election ongmo ba vote ong nai, bo 26 tarikh yo Purbo Tripura ni asong no kuno rokom bale kroi, tulai kroi, kuno rokom nini eko phelaimo kroi mani, jan jani vote, jan jani je mchumo, jan jani je hayamo, abo no vote rilai ye, ontoto joto chini Bru dopha rao ro, Tripura rajyo wo record krito songkha chung aro ongsogron khelai ye, Reang rao le ano brao le gonotontro no khathei ou, ebong gonotontro no brao mulyayon khe ou, gonotontro ni je brao ni odhikar abo no brao proyog khelai ou. Abo dei khe chung ekta record khe man bo ye chung joto Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke joto chini takhungkhu, gyani guni, sikhito rao, uccho sikhito rao, bibhinno samajik songstha, jara NGO samung tang tongnai rao no pho chung bo kabau ja ou, kuno chung ro pokkhopatito khe kau sami ya. Bishesh bishesh bhabe chung onurodh khe ou, ahban khe ou, kabau ou je kuno mote dola doli onglai ya mani, keha bai keha, nini CPM chaya, Congress chaya, Motha chaya, nini BJP chaya, tre dol chaya, abo din ma rao salai ya mani, jan jani bektigoto odhikar no, keha bai keha kuno posan ta khelai di, keha bai keha kuno nini force ta khelai nung thou, abo no kabau ja ye, taklai je bo 18tomo Lok Sabha kendro, chini 26 tarikh yo kchang kchang khe election pai jama bo ye chung ahban khe ou. Ang tre bisi saya, chini mthoh pokho theke chung bo no asuh no kabau nai. Taoh ang chini somaj ni, somaj o houhgra, totha somaj odhipoti, sorkari recognize jeta chini somaj odhipoti, bung no chung chini mthoh theke kabau nai. Ontoto bo ni message ni baoh ye bung sara Tripura wo chini Bru dopha no sa message ri ye, tini ni je chung press release khemo, pairi man bo ye ang bung no kabau ou. Ang somaj ni odhipoti hisabe Tripura rajyo wo je Bru jonojati tongmo, abo rao no ang onurodh khe ou. Buskang 18tomo je election, abo election no jate chung disturb ong ya mani, keha keha protingsa ong ya mani, kaham kaham khe vote rilai ye, goponi vote goponi rilai ye chung kaham khe nai hinwi ang onurodh khe ou. Keha bai keha resa resi ong ya mani, keha bai keha ni dol mot ni bisese chung vote ri thanng na hing khe chung nano onurodh khe ou. Bo hing khe chung gonotontro hisabe chung gonotontro priyo manush Bru hisabe chung abo vote ri na, kintu keha bai pho jate chung haya haya ya mani. Joto no poila tini 23 April, roj Mongolbar, bo sal kaham sal wo chung Bru Songrongma Mthoh ebong bini mdei organization, songstha, Bru Chudri Mthoh, Bru Kormochari Mthoh, Bru Broi Mthoh ebong Bru Juai Mthoh, chung tini pal khe ro chini Bru Songrongma Mthoh ni Kendriyo Committee office wo samung nangthaohmo ong bo ye chung ekta press release khelai ni hing ye chung achouhlai ha. Bo salkam sal wo poila no chini Bru dopha ni sara Tripura ni chini gyani guni, sikkito, uccho sikkito, protistito, uccho protistito, loge loge bibhinno somaj ni chini Bru ni baoh ye kaham samung tang tongnai rao no chung kha kaham khakchangma ebong khulumma yaphaih ou. Chung tini mosto samung nang baoh ye hing ye tini choro chung ekta press release wo khe mani hing ye chung chounglai ja ha. Keha no kuno sikkhamulok, upodesmulok, adesmulok abo dei mani kuno ro bo chini chinta dhara pho kroi. Chung abo no chung nahingmung uaingsouhmung kroi. Tobe chini ekta chung samajik songstha, chung sompurno orajnitik ebong dhormo nirapekho. Chini motu, goal, ambition, chung nahingmung chung uaingsouhmung khe, chini Bru ni baoh ye jodi se kuno sorkar phongthou, kuno protisthan phongthou, kuno dol phongthou, jodi se kaham samung tang khe chung abo no obossoi obossoi support khe nai, kaham dhonnobad janai nai, hambai yaphaih nai. Loge loge kuno chini Bru ni baoh ye jodi se hamya, chaya, chung no bonchito, nipirito, nirjatito khe yag tong hing khe, onnai khe yag tong hing khe chung abo no protibad khe nai. Bo ha chini motu ebong goal ebong ambition. Bo tui ye chung chini songrongma mthoh tanglai ou, ebong chung mdei organization khelai ye chung dirghodin se 2004 theke suru khe taoh pho no tanglai tong jao. Chini mukho uddesyo chini Bru ni baoh ye sa chung kaham samung tang man baoh ye chung chesta khelai. Jak tini bo oitihasik sal wo aini loge bo chini mthoh ni kendriyo committee ni chini joint secretary theke suru khe ye, vice president theke suru khe ye, ebong jang yagra wo aini chini Songrongma Mthoh ni Rajya Committee ni secretary, uklau wo chini joto karjokar sodosyo rao, bromnang sodosyo rao tong ou. Bishesh kore tini chung khatung thung abo khakchangma tong ou. Chini Bru dopha ni chung sorkari recognize certified khe ye ri yagmo brouh, chini Bru dopha ni somaj ni houhgra totha somaj odhopoti bromnang Kaskau, bung tini ro chini press release khe thing yo phai ye me phai baoh ye, chini mthoh theke bung no bari khe kha kaham khakchangma yaphaih ou, abo chini mthoh pokho theke bung no khlumma yaphaih ou. Tini ni mukho uddesyo ha, chung joto no si ou, sara Tripura ni brouh. Taklai yo chini bosi chichai ma totha 18tomo Lok Sabha election Tripura rajyo ek dopha to pai tha, 1 Tripura West Parliamentary Constituency abo to pai ha. Tabo second ro chini Purbo Tripura ni reserve seat wo 26 tarikh wo chini election ong nai. Abo khetre wo chung prothom chini sara Tripura ni chini Bru rao no kabamo khe, chini bo election wo chung joto ongsogrohon khelai na, jan jan ni vote ni odhikar no chung vote no rilai na. Boro kuno keha bai keha saphilaimo kroi, keha bai keha balai kroi, ktulai kroi, chini santi, somproti, songhoti hing jeta chung salaimo, abo no maintain khe ye chung vote rilai ma bo ye chung poila no sara Tripura ni chini Bru dopha rao no kaba ou. Loge loge sudu chini Bru dopha ya, sara Tripura ni chini jonojati rao no, bibhinno dopha ni, totha bortoman no chung 19ta jonojati gusti ni chini somaj odhipoti rao tong ou. Brao no pho no chung chini Bru pokho theke, chini Bru dopha theke kabo nai, joto santi somproti songhoti maintain khe ye, gonotontro, bhotadhikar wo joto ongsogrohon khelai ja ye, chini jan jan vote chung rilai ma, aboro joto pho no sochesto ong ni ongthong ye chung onurodh khe nai. Loge loge chung nuh ha je kisu din skang wo bibhinno chini Tripura ni bibhinno para, bibhinno onchol, bibhinno mohokuma, bibhinno district rao wo chini Bru rao press meet khe ou, ba press release khe ou, ba brao kau salai ou. Ada saphi ou, kchal chaya, kphui chaya, brao no vote ta ri di. Ada saphi ou, BJP chaya, BJP no vote ta ri di. Ada saphi ou, raja se chakhaoh ya, raja no vote ta ri di, raja no loge ta tong di. Bodei jeta samo, abo no chung Songrongma Mthoh ebong chini bini bini ni organization joto songothon rao, specially chini Bru ni somaj ni somaj odhipoti pokho theke chung abo no ongba ye, tini chung ro press release khe ma bo ye chung baidho onglai ha. Chini kau khe are, chung chini Bru bo ye kaham khe oboisoi oboisoi kaham sa nai. Chung no jodi se bonchito khe khe, chung no jodi se nirjaton khe tong khe, chung abo no oboisoi oboisoi protibad khe. Ang bo sorkar, bo sorkar kaham hamya abo ni kau sa ya. Tobe bortoman sorkar, nini kendriyo sorkar pho ongthou, rajyo sorkar pho ongthou, ba rajyo coalition sorkar pho ongthou, alliance government pho ongthou, abo brao no chung nischoi hambai ri nai je dirghodin chini Bru ni sei 95, 96 theke chini Mizoram ni chini Bru dopha rao no ruhkhlai ye, nirjaton khe ye, ottachar khe ye, Mizoram ni ruhkhlai yagmo ro chini Kanchanpur sub division no dirghodin brao bosi bosi brao onek kosto khe ja ye, onek opoman ong ye, onek brao no nirjaton khe ja ye pho brao tong ha. Abo no chung Bru Songrongma Mthoh rao dirghodin ro Tripura sorkar wo, Tripura rajyo wo brao no punnobason yagma bo ye, settlement khe ma bo ye chung Songrongma Mthoh ebong bini MD organization chung kau tisalai ha, dabi tisalai ha. Abo dabi dirghodin kuno poripurok bebosta la ya, abo no purno khe ya. Kintu taoh chung nuh ha, bo bortoman sorkar, kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar, brao chini Bru dopha rao no, chini Bru takhu rao no ekta sara Tripura wo bibhinno zaga wo brao ni punnobason yagmo, je bo samung hamung tangmo, bishesh kore kotipoti hisabe Tripura rajyo wo je Bru jonojati tongmo, abo brao no ang onurodh khe ou. Buskang 18tomo je election, abo election no jate chung disturb ong ya mani, keha keha protihingsa ong ya mani, kaham kaham khe vote rilai ye, gupuni bru gupuni rilai ye chung kaham khe nai, bai ang onurot khe ou. Keha bai keha resa ri sing ya mani keha bai keha dol mot ni bisi se chung vote ri thanng na, hing khe chung nano onurot khe ou, bo mi hing khe chung gonotontro hisabe chung gonotontro priyo manush bru hisabe chung abo vote ri na, kintu keha bai pho jate chung haya haya ya mo dei khe, chini sara Tripura rajyo ni bru rao no ang kabo ou, bo mi hing khe je kuno dol, ekta dol ni birudde kau sa ou, kintu abo le uchit ya, jehetu gonotontro, abo zaga wo jodi keha ni birudde kau sa khe, abo khe ekta government sorkari ain, aingoto, election aingoto bong, mane, bini law baile no, abo bai ang onurot khe ou, keha bo bini ma kau sa ya mani, jan jani chinta dhara lai ye, jan jani chinta dhara lai ye, kaham jekhane chung no nemo zaga, jekhane chung no sujug subida khemo zaga, abo ong khe na abo nai no jan jani khathoimo no nang vote rilai di. Ang kuno ekta bishesh ekta party no ba ekta joto no ang bono ridi hing ye ang nono sa ya, kintu chini bektigoto jinis khe kma, bo to ekta goponiyo vote, abo chung si ou, sbo no kaham, sbo no haya, nini bektigoto ni chinta dhara lai ye no abo no vote no ridi. Abo ang Tripura ni Reang jati rao, jemon di, chini Reang khe nana dol tong ou, abo dol rao ja jemne samni khe, abo le uchit ya, uchit ya. Himba ye mami uchit ya hing khe, bo dol chá ou, bo dol chá ya hing samani, bo khe kintu abo bekti ni bo, bo election samai le, abo le ong ya. Mami khe Reang ja ekta Tripura rajyo ni ekta gonotontro brouh tong ou, nagorik ni odhikar khe ma, vote ri thangma, bektigoto keha party no, keha jati no, matang khe indicate khe samo abo le ekta jati ni, bini pokhe nindani ong ou, abo bai ye nung nini gopon ni vote no nung gopon babe ri thanng di, kintu sono support khe nai, abo nini bektigoto bepar, abo bai ye ang bishesh onurot khe ou, Bru jati, chini uttor dokhin poschim je je sara Tripura yo chung second majority hisabe chung tongmo, abo chini man rokha khe ye nang no ang vote kaham khe ridi hing ye ang asa khe ou, bo bai keha chuto khato bo lai ye, bo vote le kintu chini jibon ni ekta odhikar, abo odhikar, se odhikar ya chini jibon no, jibon ai unnoti bai khe chanai ri nai, abo ni bai ye chini Delhi yo bono nidisika niyom abo aro no puron nai, abo ni bai ye bo le panchayat vote ya, bo le Lok Sabha, mata prodhan, mata, Bidhan Sabha, Lok Sabha vote ya, abo ni bai ye nang no onurot khe ou, khub chinta khe, khub sensitive vote, bo vote keha bai no chung, chini jibon se ong thanngmai ou, abo ni bai ye nang bo chinta khe, vote ni somoi yo no khub kaham khe chinta dhara khe vote, ang bishesh khe onurot khe ma khe bono, kintu ang nirdesh ri ya, chung Bru jati, chung je kaham khe tonglai hing khe, chung santi priyo brouh, gonotontro no chung mani ou, gonotontro no rokha khe thanng khe, keha bai keha resa ri sing ya mani, bo vote no ri ye, chung jate, jate protekta polling booth wo Bru na jate hoichoi ong ya mani, abo khe khe ri ya man panda wo ang onurot khe ou, ang khe bishesh sa ya, bo kauthai ni thang sa no ang no onurot khe ou, Bru jati no ekta, chung je ekta Bharot ni songbidhan no mani ou, Bharot ni itihas no mani ou, santi sompriti ebong abo no chung mani ou, abo joto chung proman no mani khe nang no onurot khe ou, bo se sa no ang tini joto no khulum ja.